สวัสดีค่ะ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ peuˬ law k'o le, taˇ leuˉ piˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ huiˉ ma awˬ e awˬ yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ paˇ awˬ mui taˍ ve lehˬ, ngaˬ ve yaˇ paˍ Daˍviˆ meh ve yoˬ le. Awˬ shehˍ hpaˇ ehˉ kaꞈ daꞈ jaˇ, Laˇ huˍ paˍ ehˉ te a ve le. K'ai te piˇ ngaˬ yaˇ paˍ, k'ai te piˇ. Awˬ pa maˇ gaˬ la heꞈ leh awˬ yaˇ paˍ awˬ pa awˬ ta mui a ve le. K'ai te piˇ ngaˬ yaˇ paˍ, le ngaˬ yaˇ paˍ Daˍviˆ meh ve le. Loꞈ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. Yaˇ paˍ Daˍviˆ leh awˬ e na hkaˇ bon htaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ yaˇ paˍ le, ngaˬ geh awˬ g'aˇ ga la taˍ ve le, awˬ pa awˬ ta mui taˍ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ ngaˬ ve yaˇ paˍ leh hpehꞈ ve yoˬ le, Daˍviˆ meh ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ ehˉ kaꞈ daꞈ puiˉ neˇ jaˇ mehˍ le nyi sheˍ le. Uˉ k'oˍ kaꞈ nyuˇ a leh daꞈ jaˇ awˬ lawn le ngaˬ yaˇ paˍ Daˍviˆ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ yaˇ paˍ Daˍviˆ ngaˬ huiˉ ma le, chaw kaꞈ mui a leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo le teˇ geh mui a leh naꞈ uˉ te maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, ngaˬ geh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ shehˍ hpaˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ htaꞈ maˍ laˇ ve le. Yawˇ lehˬ ngaˬ ve yaˇ paˍ Daˍviˆ meh ve yoˬ le. Ngaˬ ve yaˇ paˍ ehˉ le, Laˇ huˍ paˍ te a ve le. Yaꞈ puiˉ le yawˇ awˬ pa ta mui a ve yoˬ le. Awˬ e geh awˬ g'a ga ve ceˇ, mui a leh awˬ e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ ngaˬ yaˇ teˇ peuˬ. Hk'a dehꞈ k'oˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le oˬ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le oˬ. Ngaˬ lehˬ Daˍviˆ meh ve yoˬ. Le ngaˬ yaˇ paˍ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ. Ngaˬ huiˉ ma awˬ e awˬ yaˇ htaꞈ le loꞈ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le le. YouTube hpawˇ kaꞈ 45 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le laꞈ nawˉ peuˬ ehˉ kaꞈ teˇ hk'e teˇ hk'e nyiˉ taˆ a laˇ le. Hk'e te leh, Facebook le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page le, Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ le laꞈ nawˉ peuˬ ehˉ kaꞈ nyiˉ taˆ laˇ mehˍ le. Loꞈ la leh g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ pon le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le g'a ga chehˇ a laˇ le. Awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ yaꞈ puiˉ kaˇ daꞈ jaˇ lawˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh, laꞈ nawˉ peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le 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 awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ e awˬ yaˇ le yaˇ paˍ Daˍviˆ leh awˬ e na hkaˇ bon le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo mui taˍ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ le. Teˇ hkui nehˉ law daꞈ a shaˍ le teˇ hkui nehˉ le. Le teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le. Le gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le, le teˇ hkui law daꞈ a shaˍ, le teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ kaꞈ le g'a ga chehˇ a laˇ le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le. Teˇ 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 feu taˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ caˬ hkaˇ bon awˬ ta le awˬ yaˇ paˍ Daˍviˆ mui a ve mehˍ le. Awˬ yaˇ paˍ Daˍviˆ ehˉ mui a ve, awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ daꞈ hk'e te ngaˬ yaˇ paˍ k'ehˉ te e le k'ehˉ te le. Ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ le teˇ nyi k'o awˬ pa awˬ ta kanˉ te k'ai tuˬ ve le. Awˬ yaˇ paˍ Daˍviˆ le yaꞈ puiˉ awˬ yawˇ awˬ mui jawˬ a ve ceˇ le ca mui jawˬ la ve le. Ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ Laˇ huˍ yaˇ yoˬ le, yaꞈ ngaˬ hui awˬ Laˇ huˍ yaˇ yoˬ le. Laˇ huˍ yaˇ htaiˇ mvuhˇ miˬ chehˇ a ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ le gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le le. Facebook fan page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ 400 g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le YouTube hpawˇ kaꞈ 79 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Awˬ pa awˬ ta le awˬ yaˇ paˍ mui law a ve le awˬ pa maˇ gaˬ la heꞈ leh le. Taˇ luˇ piˇ le gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ aꞈ mehˍ le. Yoˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, le Laˇ huˍ yoˬ le, Laˇ huˍ k'o Laˇ huˍ yoˬ mehˍ le. Laˇ huˍ po Laˇ huˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw daꞈ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ma le, aˬ teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ, yaꞈ nyi le lawˬ hkawˉ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. hk'aˇ awˬ meh g'a g'aw yaꞈ e law le. Hk'e k'o, lawˬ hkawˇ laˇ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Chaw yaˇ chaw maˇ yaꞈ puiˉ ve chaw maˇ cawˬ le. Mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ nehˉ awˬ naˬ leh suh puiˉ a le. Hk'e k'o, ngaˬ hui kanˉ te paˍ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ le dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ e ve htaꞈ pa taw, luˇ k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ca cawˬ puiˉ lawˬ le. สวัสดีครับ ceˇ, a pa Caˬ lonˉ k'oˆ leh yaˇ paˍ nehˉ oˬ. สวัสดีครับ สวัสดีครับ k'oˆ piˇ le, a pa Caˬ lonˉ le. Yaꞈ puiˉ yaˇ paˍ Daˍviˆ awˬ pa awˬ ta mui lo a ve le. Yaˇ paˍ Daˍviˆ le. Hk'e k'o, awˬ e awˬ yanˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ le, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-oˬ laˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'aˬ hk'e le, le chi teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e le. Hk'aˬ hk'e le naˍ, le chaw paˇ paˇ ve sa taˇ feu laˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e le naˍ le. Haˉ te laˬ-oˬ, paˇ awˬ yaˇ gaˬ-oˬ. Maˇ heˆ k'awꞈ hpaw ve awˬ e. Awˬ pa teˇ peuˬ meuˇ law piˇ heˍ mehˍ laˇ. Aˉ k'aꞈ yehˬ k'ai chehˇ ve ceˇ le, maˇ gaˬ la mawˬ teˇ dawˇ leh le. Teˇ g'aˇ le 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 gaˬ la peuˬ k'o awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ le, ngaˬ yaˇ paˍ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ e awˬ yaˇ mui a ve le. Daꞈ jaˇ neˬ yaˇ paˍ awˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ Laˇ hu. Laˇ hu yaˇ-oˬ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ ceˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le le. Haꞈ lu diˬ jaˇ saˍ laꞈ ma-oˬ, awˬ e awˬ yaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Le, pa taw cuˇ caˍ awˬ hk'aˆ kaꞈ le gaˬ la tuˬ ve 13 nyi, 13 nyi, 14 nyi hk'e te leh 13 nyi, 14 nyi htaˇ, a lo liꞈ bvuhꞈ laˇ ve mehˆ kaꞈ hk'a mui yoˬ le. Caˬ suhˉ awˬ caˇ ve kaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Pa taw cuˇ caˍ le mehˍ haw sawˉ hpawˇ le. Le pa taw cuˇ caˍ le. Dawˬ e maˇ heˆ, saˍ law hpawˇ kaˆ la-oˬ ceˇ mehˍ le, mehˍ saˍ law hpawˇ le. Yaˇ paˍ Daˍviˆ daꞈ puiˉ jaˇ law mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Mehˍ saˍ law hpawˇ kaꞈ kaˆ la-oˬ ceˇ le. Haꞈ lu diˬ jaˇ ceˇ yaˇ paˍ ehˉ-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ Doctor Caˬ haˉ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Le, law naˍ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ ma na shiˍ kaꞈ zaꞈ leh na chehˇ ve mehˍ. Yaˇ paˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Paˍ saˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh, caˬ luˬ peuˬ-oˬ mehˍ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh le, caˬ jawꞈ maˇ g'a ve hehˉ le, caˬ luˬ peuˬ ceˇ le. Chi teˇ hkui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'e hpehꞈ chehˇ law le. Awˬ e awˬ yaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Daꞈ jaˇ yaˇ paˍ ehˉ Daˍviˆ-oˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Haꞈ lu diˬ jaˇ yaˇ paˍ ehˉ-oˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ hkawˇ teˇ hkawˇ. Haꞈ lu diˬ jaˇ yaˇ paˍ ehˉ-oˬ, daꞈ kaꞈ daꞈ puiˉ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ Laˇ hu. ลูกชายน่ารักมากครับ ceˇ. ขอบคุณนะครับ Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaˇ paˍ ehˉ k'ai-oˬ mehˍ le teˇ pawˆ. Awˬ pa laˬ awˬ leh awˬ yaˇ paˍ k'awꞈ k'ai-oˬ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le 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 teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, yaˇ paˍ ehˉ daꞈ jaˇ ceˇ k'ai-oˬ mehˍ le. K'ai-oˬ mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ yawˇ awˬ pa awˬ ta mui a piˇ ve le, awˬ pa maˇ laˬ heꞈ leh le. Teˇ pawˆ yaˇ paˍ lonˉ laˬ-oˬ le. Yaˇ paˍ ehˉ maˇ laˬ-oˬ le, yaˇ paˍ lonˉ k'awꞈ laˬ-oˬ. Yaˇ paˍ lonˉ k'awꞈ laˬ-oˬ ve le. Awˬ bon jaˇ le, gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ, teˇ geh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve le awˬ lawˉ teˇ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Facebook fan page hpawˇ le, Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ สวัสดีครับ mehˍ le, yaˇ paˍ lonˉ chi teˇ g'aˇ. Nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ k'o hk'e le, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve le, ngaˬ hui YouTube hpawˇ lo tawˆ la chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ hk'a gaˬ naˉ le, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ maˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh lo chehˇ a leh, awˬ bon cawˬ ve le daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share g'a te laˇ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve maw e leh le, teˇ naˍ chehˇ leh hk'aˬ hk'e te maˇ heˆ k'ai piˇ law le, yaꞈ puiˉ kaꞈ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn lehˬ le, hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le. Hk'e te leh kaꞈ le, teˇ nyi pun teˇ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le, a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve le, ceˇ maiˍ ceˇ haiˇ leh le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo ve le, caˇ laˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Peuˬ laˇ ve saˍ laˍ caˬ hkaˇ bon yawˇ naˬ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ kaꞈ naˬ leh le teˇ geh maˇ g'a mui leh naꞈ uˉ maˇ g'a te ve chaw aˬ laˬ hk'e teˇ ha pa gaˬ e la ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, awˬ lawn peuˬ teˇ haˉ hpehꞈ ve le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ k'awꞈ la leh mui a leh le, liꞈ sa taˇ g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai ve naˉ le. Le, hk'e k'o saˍ laˍ caˬ hkaˇ bon nawˬ hk'aˬ hk'e le le, peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ nawˬ naˬ ve ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo chi sehˉ k'awꞈ k'oˆ laˇ le. Peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˬ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ awˬ hk'e naˬ awˬ maˇ naˬ k'oˆ ma, suhˆ htaˇ teˇ ciˉ a ciˉ ceh uˉ k'oˍ naˬ leh awˬ tcuhˍ yehˇ ciˉ naˬ leh awˬ hk'e hk'awꞈ nawˉ, coˇ awˬ ca chehˇ htaˇ chi maˇ kaꞈ maˇ naˬ le. Hk'e te leh yaꞈ hk'aˇ chaw kaꞈ awˬ hk'aw g'a k'awꞈ chehˇ mvuh jaˇ leh le. Aˉ hk'aw k'awꞈ la ve maˇ k'oˆ naˉ, oˇ kaꞈ oˇ ve shu chehˇ kuiˬ tcuh laˇ kuiˬ awˬ le, nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ suhˍ nyi hiˉ nyi hk'e caˉ leh k'awꞈ k'awꞈ la aˉ hk'aw k'awꞈ chehˇ ve a suhˉ suhˉ peuˬ. ngaˇ nyi hk'a gaˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, chi teˇ hkui awˬ hk'e, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'oˆ laˇ k'o, a ciˉ ciˉ huiˍ hk'e k'ai law ma chi ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e naˬ awˬ maˇ naˬ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve chaw, saˍ laˍ nawˬ naˬ ve hkawˇ ne, naˬ ve hkawˇ a ciˉ awˬ shiˍ hpaˇ kaꞈ yawˆ leh k'oˆ leh, hk'e k'o naˬ awˬ maˇ naˬ le, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ naˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ g'aˇ hk'a lehˬ maˇ biˇ hk'e k'ai law ma zuhꞈ jaˇ ve te naˍ maˇ suhˍ le. Jawˇmawˇ tiˉ te caˇ chehˇ leh le, zaꞈ leh caˇ caˇ leh zaꞈ teˇ kaˬ maˇ g'a k'ai leh yaꞈ k'aw teˇ g'aˇ maˇ juˇ ve pa taw le. Hk'e k'o, saˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ le, yawˇ ngaˬ g'aw lawˉ hpehꞈ a leh yawˇ k'awꞈ hpehꞈ ve naˉ le, Covid le. Hk'e k'o ngaˬ hpehꞈ peuˬ leh yawˇ k'awꞈ naˬ leh g'a k'awꞈ kaꞈ to a chehˇ ve htaꞈ pa taw le, aˬ laˬ hk'e teˇ ha pa hk'e le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ kuiˬ รายการ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh mui a leh naˍ uˉ maˇ g'a te ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ awˬ ve tuˉ k'o le, teˇ g'aˇ teˇ haˉ pa te daꞈ k'ai chehˇ ve le puiˬ laˬ aˉ htaˇ kaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ k'awꞈ ha lehˬ jaˇ naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le ngaˬ huiˉ ma htaꞈ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ le naˍ? Chi teˇ suhˉ awˬ hk'e yaꞈ nyi suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ le. Suhˉ peuˬ teˇ nyi, ha pa 15 nyi gaˬ law le, teˇ hkui teˇ dawˇ kaꞈ. Yaꞈ nyi awˬ 11 ha pa, November ha pa awˬ hk'aw lo 15 nyi yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi htawˇ laˬ nyi naˉ le. Hk'e te leh chi hk'awꞈ 2021 hk'awꞈ nyi hk'awꞈ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yaꞈ sheh htaˇ g'a k'oˆ k'ai peuˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma teˇ hpaˍ le. Le hk'e k'o, awˬ lawn peuˬ teˇ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh loꞈ e shaˍ le. Awˬ lawn peuˬ teˇ lawn, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpawˇ caˉ daꞈ ve le shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Teˇ nyi pfuhˍ teˇ nyi le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve shaˍ caˬ hkaˇ bon, mvuhˇ yeˬ teˇ laˬ leh caˬ g'uiˬ hpawˇ a ve caˬ maˇ g'a jawꞈ ceˇ, chi hk'awꞈ lehˬ awˬ kaꞈ bvuhꞈ nyuˬ k'ehˉ nyuˬ g'a caˇ yoˬ hehˉ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ hui jehˇ awˬ k'o maˇ laˬ mawˬ le. Hk'a cehˇ mawˬ mehˍ, ceˇ mehˍ maˇ laˬ ve hk'a cehˇ mawˬ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ laˬ chehˇ law le. Hk'e k'o maˇ mvuhˇmiˬ paˆ kaꞈ laˬ jaˇ k'oˆ laˇ ve le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh, awˬ kaꞈ g'a caˇ ngaw kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law le, mvuhˇ hk'aw hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ loꞈ la ve aˬ laˬ hk'e nyi suhˉ gaˬ ve mehˍ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ hk'aw hpawˇ k'o mvuhˇ sawˉ mvuhˇ hpeuꞈ ceh a ciˉ ciˉ lehˬ gawˬ lehˬ hk'e ceh tiˉ cawˬ ve naˉ le. Hk'e teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo chi a, nawˬ aˉ poꞈ lehˬ, aˉ poꞈ lehˬ teˇ vuiˬ teh ve chi awˬ hk'e maˇ g'a veuꞈ la naˍ, aˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ haw tuˬ hk'e k'oˆ mawˬ leh ngaˬ k'o hk'e mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ hehˉ dawˇ ve hk'aw k'oˆ shiˍ kaꞈ. Maˇ heˆ awˬ liˇ chi ngaˬ sheh htaˇ awˬ hkawˇ chehˇ fa nyi leh nyiˇ hkawˇ k'ai ve le. Awˬ hk'e le, le chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo a ciˉ ciˉ gawˬ la ve laˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Chi teˇ nyi nyi a ciˉ gawˬ lehˬ te leh, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ le. Hk'e k'o taˇ vaˇ k'o mvuhˇ cha kaꞈ tsuhˆ jaˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ. Naˆ hoꞈ naˆ hoꞈ lehˬ k'ai a ma. Naˆ hoꞈ lehˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ kaꞈ ngaˬ teˇ maˇ g'a g'aw le. Hk'e k'o nawˬ hui hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ teˇ k'o g'aw chehˇ a le. Hk'e k'o nyi shaˍ le hk'aˬ hk'e le naˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ k'awꞈ cawˬ maˇ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ law mehˍ. Awˬ yoˬ yoˬ, Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw iˉ kaˆ htuꞈ ve k'oˆ chehˇ mawˬ. Hk'e te leh maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ e leh g'a ga piˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍdanˍ maˬ hpawˇ maˇ k'oˆ le อ่าวไทย hpawˇ chaw mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le teˇ ha ve aꞈ 70 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu law k'o 10 เปอร์เซ็นต์ hpaˆ hk'e ceh tiˉ law le mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ nyi shaˍ le hk'aˬ hk'e le naˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ chi awˬ le hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma kaꞈ meuˆ gaˬ la-oˬ ceˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ le. Hk'e k'o teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve law le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ laˇ ve kaˆ jaˇ-oˬ k'oˆ laˇ ve le, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ le. Aˉ poꞈ lehˬ g'a vuiˬ-oˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hk'aw hpawˇ k'o le hk'e ceh heꞈ ve naˉ le, chehˇ sha lawˬ-e kaꞈ maˇ k'ai daꞈ heꞈ naˉ le. Hawˬ jaˇ heꞈ le chi teˇ hkui hk'e k'o kaꞈ le. Aˉ poꞈ lehˬ maˇ g'a yehˇ naˍ k'o dawˇ k'oˆ yehˬ. Eˬ le laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve kaꞈ feu laˇ chehˇ law le, paˇ maˬ haˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, paˇ maˬ haˉ hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ nyi g'a mui a leh naˉ uˉ g'a te daꞈ k'ai-oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o nawˬ hui geh awˬ ve liꞈ sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve liꞈ sa taˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o huˉ e uiˉ hpawˇ kaꞈ teˇ nyi le le mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ ceˇ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon le. Daꞈ ve maˇ heˆ, hk'aw k'oˆ hpawˇ bvuhˇ yeˬ la jaˇ leh, ca g'uiˬ ca jawꞈ maˇ g'a-oˬ ceˇ. Ngaˬ k'oˆ chehˇ awˬ te daꞈ le k'oˆ ve chi, chi teˇ hkui ngaˬ suhˉ hkawꞈ nyi htaˇ oˇ iˉ kaˆ taw ve ca nyi-a ve le. Chi hk'awꞈ chi iˉ kaˆ maˇ cawˬ law ma, nyi hk'awꞈ htaˇ hk'e le kaꞈ maˇ cawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui ca g'uiˬ ca jawꞈ ve awˬ yanˇ, ca g'uiˬ ca jawꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ lawn k'o, teˇ k'o maˇ daꞈ naˉ maˇ cawˇ a ciˉ le, awˬ yanˇ a ciˉ maˇ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ chaw maˇ k'awꞈ cawˬ laˇ tehꞈ k'o kaꞈ, neˉ hk'awꞈ hpawˇ law k'o iˉ kaˆ mvuhˇ k'awꞈ gu-a laˇ k'o, oˇ ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve ngaˬ kaꞈ. Hk'e k'o chi kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ g'a nyi ve yoˬ le. Te caˇ muiˬ caˇ ve chi kaꞈ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ g'euˆ mvuhˇ yeˬ htaꞈ le g'a cuˇ leh, mvuhˇ cha g'euˆ htaꞈ kaꞈ g'a cuˇ leh le g'a te caˇ muiˬ caˇ ve htaꞈ pa taw le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a nyi ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ law teˇ law k'awꞈ k'ai tuˬ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve a naˍ hko viꞈ 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ รายงาน laˇ piˇ le. Awˬ bon jaˇ le. Laiˉ nyi gaˬ ve maˇ naꞈ uˉ maˇ g'a te leh hk'ai naˍ teˇ ceuˬ k'ai tawˇ yaw kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve chi hk'e law mehˍ le teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo le, chaw awˬ suhˉ le, chaw awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve chi 6343 g'aˇ ceh cawˬ law mehˍ le. 6343 g'aˇ ceh yoˬ. Yawˇ la laˇ, yawˇ la ve yoˬ le. Hk'e k'o gu na ve law k'o kaꞈ, 7663 g'aˇ. Hk'e k'o gu na ve a ciˉ maˇ law le. Hk'e k'o liꞈ sa taˇ nyi ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chi le, naˬ ve chaw yawˇ la chehˇ awˬ lawn le hk'a peu-eˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le, haꞈ shaˉ leh na e ve k'awꞈ maˇ la k'ai chehˇ awˬ lawn le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ shawˍ laˇ k'o, 2,24,7353 g'aˇ gaˬ law le, maˇ awˬ lawn mehˍ le. Chi ve a naˍ, caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve a k'oˆ chehˇ ve, a naˍ hko viꞈ pehˉ daꞈ laˬ taˍ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve le. Hpehꞈ htaˇ kaꞈ ve a k'oˆ chehˇ mehˍ le chi. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi chaw suh ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Chaw suh ve chi awˬ hk'e 45 g'aˇ cawˬ law. A ciˉ yawˇ la ve hk'e k'ai, yawˇ la chehˇ ve le, yawˇ la chehˇ ve. 45 g'aˇ hk'e te k'o, chaw suh ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ le, a nyi hk'awꞈ taˍ leh teˇ hkui hk'a gaˬ ve chi 20081 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Hk'e k'o a sheh ngaˬ hui hkawꞈ hiˉ hpaˇ ve chi maˇ awˬ ve chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tiˉ tehˆ g'a taˍ ve law le. Awˬ baˬ miˬ k'awꞈ la ve chi 12 g'aˇ ceh cawˬ ve law mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh a naˆ tsuhˇ vaccine g'a juˇ ve kaꞈ maˇ awˬ lawn mehˍ le. 85 laˬ g'aˇ gaˬ awˬ lawn ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo 8512,905 g'oꞈ hk'e gaˬ awˬ lawn le chi caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ g'oꞈ awˉ lawˉ k'awꞈ g'a ve kaꞈ yaꞈ nyi 139,641 g'aˇ hk'e cawˬ law le. Hk'e k'o nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ k'awꞈ g'a ve kaꞈ 351,591 g'aˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ k'awꞈ g'a ve kaꞈ 23,942 g'aˇ hk'e cawˬ law mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo vaccine teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a ve le. Chaw naˆ tsuhˇ vaccine g'a juˇ k'ai peuˬ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, a naˍ hko viꞈ chi awˬ le hk'aˬ htaˆ mehˇ tuˬ le k'oˆ k'o mehˇ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a naˉ le k'oˆ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh le a naˍ hko viꞈ chi ve geh teˇ geh chehˇ hpehꞈ g'a k'ai tuˬ ve le. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o teˇ yanˇ le naˆ tsuhˇ vaccine g'a juˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaccine chi kaꞈ le chaw yaˇ chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shu daꞈ k'oˆ ma saˍ caˬ hkaˇ bon a. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le hawˬ ve naˉ, juˇ a k'o k'awꞈ chehˇ sha puiˉ ve ceˇ. Hawˬ ve le naˆ tsuhˇ juˇ a leh hawˬ ve le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o maˇ hawˬ ve kaꞈ cawˬ ve le. Le hpehˇ ve k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaccine juˇ leh teˇ ceuˬ ceuˬ le naˬ ve gawˬ ve luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ga daꞈ k'ai tuˬ ve le hpu diꞈ ehˉ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ shehˆ hk'ehꞈ hk'e teh taˍ ve law le. Maˇ naˬ jaˇ naˬ jaˇ leh suh teˇ hk'ehꞈ le a, luˬ ve kanˉ te caˇ maˇ g'a ve naˉ. Oˇ hk'e hpehꞈ k'o le, awˬ sehˉ baꞈ teh a ve law le, oˇ ve law k'o le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi ve kaꞈ le สปสช. yawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve awˬ hk'aw g'a geh piˇ ve law le. Hk'e k'o, teˇ ceuˬ le le kaꞈ le, awˬ liˇ teh a ve hk'aˇ suh g'a nyi ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve law k'o kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o kaꞈ le, naˆ tsuhˇ juˇ a leh chi hk'e oˇ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ le g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ le. Cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Awˬ lawn k'o chaw yaˇ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o caˇ tuˬ caˇ nehˉ awˬ caˇ maˇ hawˍ ve cawˬ le hpehꞈ ve le. Caˇ k'o awˬ suhˍ uˉ tawˆ ve tzuhˆ ve ca cawˬ puiˉ a le. Oˇ hk'e hpehꞈ puiˉ a hk'e k'o, chaw yaˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ kaꞈ yoˬ le. Teˇ hpaˍ k'o hawˍ ve, teˇ hpaˍ k'o maˇ hawˍ ve cawˬ ve le. Caˇ hpiˆ caˇ yaꞈ k'o hk'e hpiꞈ hpiꞈ yawˇ yawˇ te leh oˇ htaˇ k'o suh ve kaꞈ kaˇ jaw le. Le oˇ hk'e teˇ hk'e kaꞈ cawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ le g'a sawꞈ nyi tehˆ nyi leh g'a dawˇ nyi ve naˉ le. Shu k'oˆ laˇ leh, shu taˇ juˆ k'oˆ laˇ leh, maˇ heˆ kaꞈ shu juˆ k'oˆ laˇ leh juˇ a leh chi hk'e hpehꞈ ve k'oˆ leh le, venˇbaˆ k'awꞈ g'aꞈ ca, venˇbaˆ k'awꞈ g'aꞈ taˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Awˬ lawn k'o chi ve chaw neˇ hui hk'a neˇ hui awˬ to le dawˇ cheˆ leh te a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Maˇ mvuh maˇ mvuh k'o teˇ g'aˇ ca tawˆ la chehˇ mawˬ le hk'aˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Chaw ciˇ maˬ awˬ moˇ paˍ dehꞈ kaꞈ chi teˇ peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ suh law le chaw mawˇ le, chaw mawˇ ehˉ le. Naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ 10 nyi hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh suh law ceˇ. Hk'e te leh กำนัน le, กำนัน kaꞈ g'a ga leh g'aꞈ yuˬ piˇ chehˇ mawˬ le awˬ lawn le. Awˬ lawn k'o chi hk'e te suh k'o, awˬ sehˉ baꞈ k'oˆ a ve naˉ le, awˬ sehˉ baꞈ le. Yawˇ ve kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ ve chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ le. Chi ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui chi hk'e cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Htaiˇ baꞈ hpfuhˇ ve cawˬ leh awˬ hk'e, บัตรทอง yehˇ ve chaw maˇ k'oˆ le, ประกันสังคม yehˇ ve maˇ k'oˆ naˉ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo มาตรา 41 awˬ hk'aw lo yawˇ hui neˇ hui htaꞈ ga laˇ ve cawˬ ve le. Hk'e k'o, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve กฎหมาย le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ liꞈ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ 41 k'oˆ ve มาตรา 41. Hk'e k'o, oˇ ve ระบบหลักประกัน tehꞈ k'oˆ naˉ le, สปสช. hpawˇ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ kaˆ ve yawˇ oˇ ve aꞈ, chi hk'e luˬ ve shiˆ ve gaˬ e htaˇ ga piˇ tuˬ ve le. Oˇ ve aꞈ kaˆ ve yawˇ tawˇ paˉ k'o 100 baꞈ g'a k'o chi ma haꞈ tehꞈ k'oˆ leh le, noꞈ tehꞈ. Hk'e te chi ve กองทุน chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, hpu diˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˉ yuˬ keu a ve. Hk'e te leh awˬ hk'e nawˬ tawˇ paˉ k'o le, nawˬ tawˇ paˉ law k'o hk'e, naˆ tsuhˇ ca gu leh luˬ ve shiˆ ve g'a ve teˇ htaˇ le, shu k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, yawˇ chi awˬ hk'e maˇ suh cawˇ e ve naˉ, maˇ heˆ leh maˇ g'a luˬ shiˆ, maˇ g'a luˬ maˇ g'a shiˆ cawˇ kaꞈ g'a luˬ g'a shiˆ ve htaꞈ g'a ve k'oˆ ve. Oˇ hk'e law k'o yawˇ กองทุน chi teˇ maˬ le, hpu diˬ chi teˇ maˬ yawˇ neˇ hui htaꞈ ga laˇ ve cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o nawˬ k'oˆ hk'e le shehˆ htaiꞈ cawˬ ve. Oˇ ve chi awˬ hk'e kanˉ te caˇ maˇ g'a ve awˬ le, ทุพพลภาพ k'o naˉ htaiˇ hkawˇ k'o, hk'e te leh maˇ heˆ law k'o kaꞈ g'a suh puiˉ. Oˇ hk'e law k'o hk'e yawˇ awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ k'o oˇ ve k'o awˬ hk'e awˬ sehˉ baꞈ teh ve le. Hk'e te leh awˬ hawˉ yaꞈ la ve chaw teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ yawˇ k'oˆ teh ve cawˬ le. Awˬ hk'aˇ hk'a suhˍ yawˇ กรรมการ cawˬ le, อนุกรรมการ peuˬ la htaˇ k'o, ngaˬ kaꞈ a laˬ laˬ hk'e g'a te te ve k'oˆ ve, ngaˬ hui เขต 1 k'oˆ laˇ k'o hiˉ ca baꞈ ve awˬ hk'aw lo กรรมการ oˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ shu mehˆ k'awꞈ keu daꞈ leh awˬ hk'e shu aꞈ maˇ g'a leh maˇ g'a te le. Ngaˬ kaꞈ maˇ heˆ k'o hk'aw hk'oˆ chaw taˍ te g'a loꞈ e tuˬ te a ve. Awˬ hk'e le, hk'e k'o chi teˇ lawn kaꞈ ponˬ k'ai-oˬ le. Hk'e awˬ chi g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ hkawˇ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le, ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve liꞈ sa taˇ le. Hk'e k'o awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve liꞈ sa taˇ maˇ loꞈ e heꞈ htaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le a ciˉ lawˬ hkawˇ laˇ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hk'aˇ awˬ meh g'a k'oˆ yaꞈ e law le, yaꞈ sheh htaˇ cuˇ Beˍtaˍniˆ le, Beˍtaˍniˆ hk'aˇ chaw le awˬ viˉ paˍ uˍ dom le yawˇ โทรศัพท์ te laˬ lawˬ le, yawˇ k'oˆ leh, yawˇ hui hk'aˆ maˇ heˆ ceˇ mehˍ le, โควิด hpehꞈ ve le. โควิด hpehꞈ ve chaw Beˍteˍlaˆ hk'aˆ ceˇ le, ngaˬ awˬ meh g'a k'oˆ yaꞈ e law le, awˬ meh kaꞈ shuˍ daꞈ jaˇ leh le, Beˍtaˍniˆ maˇ heˆ mehˍ le, Beˍtaˍniˆ teˇ hk'aˆ maˇ heˆ le, Beˍteˍlaˆ teˇ hk'aˆ ceˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ coˇ hpawˇ a naˍ โควิด g'a ve k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o liꞈ sa taˇ k'awꞈ gu laˇ ve naˉ le, maˇ heˆ mehˍ le, Beˍtaˍniˆ maˇ heˆ le, a loˉ hk'aˇ awˬ meh shuˍ daꞈ leh le, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ mehˆ ceh pui daꞈ leh le, lawˬ hkawˇ ve le ngaˬ kaꞈ g'a g'aw yaꞈ e law le. Beˍteˍlaˆ ceˇ mehˍ le, โควิด hpehꞈ ve le, Beˍtaˍniˆ teˇ hk'aˆ maˇ hpehꞈ ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ awˬ viˉ paˍ uˍ dom chai le, yawˇ kaꞈ ngaˬ geh awˬ โทรศัพท์ te laˬ leh le, hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ paw laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te paˍ kaꞈ le yaꞈ kuiˬ g'a nyuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le caˉ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'awꞈ loꞈ e g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ, tawˇ hkawˇ gu laˇ ve le, sa taˇ k'awꞈ gu laˇ ve kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ paˍ uˍ dom chai le yawˇ Beˍteˍlaˆ le, Beˍtaˍniˆ, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ le, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ chehˇ a ve le. Covid tehˆ g'a k'oˆ ve chaw Beˍteˍlaˆ le, hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le nawˬ hui kaꞈ ga piˇ ve oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ te gaˇ law k'o hk'e ga piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o a nyi htaˇ law k'o ngaˬ huiˉ ma nawˉ hpaˇ awˬ le g'a uiˍ leh awˬ ceˬ miˉ hti ngaˇ shaˍ bawˆ teˇ hpaˍ ca piˇ a awˬ le nawˬ hpawˇ kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ taˇ laˇ ve hk'a suhˍ naˉ le. Te leh kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le ha lehˬ jaˇ ve chaw le, nawˬ aˉ pawˇ di hk'aˆ le, maˇ paˍ k'oˆ e k'o aˉ pawˇ di hk'aˆ yoˬ le Laˇ huˍ hkawˇ k'o le aˉ pawˇ di hk'aˆ viˉ paˍ paˇ awˬ ve naˉ le. Yawˇ hui hk'aˇ awˬ kaꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve htaꞈ pa taw le caˬ hk'a hpui meuˇ shiˍ hpui meuˇ hpui shiˍ leh iˉ shiˍ g'uiˬ naˉ น้ำอัดลม teˇ hpaˍ feu yaꞈ la laˇ law le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le feu yaꞈ la ve chi kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ po Laˇ huˍ taˇ laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ ma kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ te k'ai tuˬ ve, a shaꞈ caˉ ve โครงการ le haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve k'oˆ ve le chi kaꞈ le, chi teˇ hkui hpu a tcuhˉ cawˬ heꞈ le hk'e k'o mawˇ kaꞈ ca k'awꞈ vuiˬ htehꞈ leh le, ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ feu laˇ tuˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve le shaꞈ caˬ hkaˉ bon a. Hk'e k'o maˇ maw maw ve awˬ yanˇ law k'o, a naˍ kaꞈ a tcuhˉ hkeh laˇ k'o le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui chaw ngaˬ hui kaꞈ hk'aˬ kaꞈ k'ai maˇ haˆ ve k'oˆ ma le, hk'a cawˇ e g'a faˍ ve naˉ le hk'e k'o, kawˆ ve laˇ k'oˆ k'o kawˆ kaꞈ kawˆ ve yoˬ le Covid htaꞈ le. Kawˆ ve g'a hkanˍ caˉ leh le. Ngaˬ hk'e le teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a hkanˍ caˉ mehˍ le. Hk'e kaꞈ chi ma ma taˇ kawˆ piˇ le yawˇ hui a. Ca hpehꞈ ve chi kaꞈ taˇ kawˆ piˇ. Hk'e k'o gu na e awˬ ve, aˉ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la k'o hk'e nawˬ hui awˬ chawˇ hk'a te piˇ. Ngaˬ kaꞈ teˇ hpaˍ k'o a ciˉ ciˉ kawˆ chehˇ law le ngaˬ kanˉ te kuiˬ k'ai leh le. Ngaˬ kanˉ te kuiˬ yaꞈ nyi awˉ lawˉ teˇ nyi ca te ve mehˍ le. Hk'e te leh teˇ hpaˍ k'o kawˆ law le. Hk'e k'o chi ve chi shu aꞈ taˇ kawˆ k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ naˉ. Hk'e k'o kawˆ le chi ma ma taˇ kawˆ le. Tehꞈ tehꞈ k'o a ma te le k'oˆ k'o awˬ hpfuhˇ maˇ chi a naˆ tsuhˇ gu tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve law k'o tehꞈ tehꞈ k'o yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ k'o na e ve le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ a laˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e yawˇ na e awˬ lawn k'o naˉ, yawˇ shu k'oˆ a ve le, 14 nyi hk'a peu-eˬ 14 nyi chehˇ biˇ awˬ lawn k'o, kawˆ tuˬ maˇ loˍ law yawˇ awˬ hpfuhˇ ma oˇ ve yawˇ hk'aw yawˇ suh ve law. Hk'e k'o shu aꞈ pehˉ piˇ maˇ g'a ve le awˬ hpfuhˇ ma chi le. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma te leh oˇ naˆ tsuhˇ yehˬ chaw chi ma ma k'aˉ ve oˇ teˇ moˍ chaw awˬ hpfuhˇ ma awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw loꞈ e ve chaw teˇ moˍ law k'oˆ ve, oˇ teˇ moˍ chaw naˬ ve le g'a kaꞈ g'a chehˇ maw ve law k'o hk'e naˆ tsuhˇ g'a yehˇ ve yawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'e le awˬ hpfuhˇ ma ceh g'a ve teˇ moˍ law k'o, yawˇ oˇ ve awˬ hpfuhˇ ma chaw chiˇ hpoˆ hk'aw maˇ loꞈ e pa taw leh hk'e, teꞈ chiˉ maˇ heˆ law le oˇ ve k'o tcuhˍ yehˇ naˬ leh awˬ hk'e oˉ k'oˍ ciˉ ciˉ naˬ ve oˇ hk'e ceh law. Oˇ hk'e ceh chi pa taw leh hk'e chaw oˇ teˇ moˍ law k'o hk'e, 14 nyi hk'a peu-eˬ kaꞈ biˇ awˬ lawn k'o nawˬ hui kaꞈ kawˆ tuˬ maˇ loˍ mehˍ le. Ngaˬ teˇ pawˆ yaꞈ puiˉ awˬ hk'e hteˇ ve awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hto maˍ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o a sheh ngaˬ hui k'oˆ hpiˆ k'oˆ yaꞈ kuiˬ cawˬ law k'o le, laꞈ tcuh laꞈ haˉ โทรศัพท์ te laˇ, oˇ saˍ laꞈ-oˬ le, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ a tcuhˉ maˇ cawˇ law, oˇ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e hk'aˇ awˬ meh teˇ ca k'oˆ yaꞈ ve ca k'oˆ hpiˆ ve chi cawˬ. Aˬ htoꞈ ma te lo k'o chaw yaˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw tcuhˍ ha tehꞈ teˇ hk'a geh chehˇ kaꞈ geuꞈ daꞈ chehˇ ve k'oˆ le. Chi pa taw leh hk'e ngaˬ hui kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo ca hpiˆ ve cawˬ mehˍ chi ngaˬ hui g'a nuˇ g'a i kuiˬ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui leh awˬ hk'e gu laˇ law k'o kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ lawˉ pui lawˬ hkawˇ laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ caˬ hk'a caˬ suhˉ hk'a kaꞈ gaˬ la-oˬ naˉ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi. Kaꞈ caˇ hpehꞈ naˬ k'o teˇ hteˇ hteˇ leh, yawˇ hk'e k'oˆ laˇ mawˬ le. Ngaˬ k'oˆ daꞈ-oˬ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, taˇ laˇ loˍ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o nawˬ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, caˬ suhˍ teˇ ha piˉ nyiˇ ha piˉ g'a k'o nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ ngaˇ ha hk'awꞈ ha piˉ nyiˇ pun shehˆ pun k'awꞈ g'a piˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ le. Awˬ chi pun awˬ ha pun g'a piˇ le. Nawˬ a loˍ a yuˬ le nawˬ hk'aˬ ma naꞈ piˇ gaˇ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ awˬ biˇ la shehˍ hpaˇ chaw ngaˬ hui G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ te g'a ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ kanˉ hk'a gu g'a ve ceh tiˉ le. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ la tuˬ biˇ la tuˬ chaw ngaˬ hui G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ceˇ maˍ e ve liꞈ sa taˇ k'ai shaˍ le shaˍ caˬ hkaˇ bawˬ. Yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ pehˉ le naˍ. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e ngaˬ hui ceˇ maˍ ve caˇ laˇ chi awˬ 300 leh awˬ hk'e 49 g'aˇ cawˬ law mehˍ. 349 g'aˇ. Ceˇ maˍ chi awˬ hk'e a sheh ngaˬ hui k'oˆ muiˬ ve, chaiˇ miˬ ve hk'a peu-eˬ ve nyi laˇ ve teˇ htaˇ awˬ meuˇ meuˇ yawˇ la chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ceˇ maˍ chi awˬ hk'e awˬ g'uˇ suhˍ chehˇ la ma chi hkui k'oˆ a laˇ k'o le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve yaꞈ nyi naˍ baꞈ awˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ la-oˬ le. Naˍ baꞈ awˇ chehˇ a ve Htaiˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ กู้ที่ kaꞈ shawˍ law k'o 77 จังหวัด naˉ. กู้ที่ chi awˬ จังหวัด maˇ heˆ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve viˇ awˬ tcuhˆ peuˬ lonˉ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ ve k'oˆ a laˇ k'o 77 จังหวัด cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi naˍ baꞈ awˇ chehˇ a law le yaꞈ nyi le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ maˇ heˆ, ceˇ maˬ. Maˇ heˆ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve ngaˬ hui ceˇ maˬ naˍ baꞈ awˇ chehˇ a ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ le. 349 g'aˇ yoˬ le, awˬ shiˉ tehꞈ g'a taˍ ve le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e 22756 g'aˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e le, hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui chaw naˬ teˇ hpaˍ le, chaw naˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ suh ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ law ve teˇ hpaˍ-oˬ. Chaw nyiˇ g'aˇ k'awꞈ naˬ leh suh ve le, chaw naˬ leh suh ve naˉ. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ chi teˇ hkui lehˬ 91 g'aˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ le, 91 g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui 22756 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le, 17453 g'aˇ chi awˬ hk'e haꞈ shaˉ g'a-oˬ ve ceˇ mehˍ le. Haꞈ shaˉ g'a-oˬ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, naˬ jaˇ ve le, naˬ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve awˬ 84 g'aˇ hk'e cawˬ law le. Nyiˉ ve teˇ moˍ le, nyiˉ ve. Hk'e te leh awˬ kaˍ lo chehˇ a ve naˉ le, shiˉ ve teˇ moˍ. 962 g'aˇ leh awˬ maˇ naˬ jaˇ ve teˇ moˍ law k'o le 454 g'aˇ law le. Chi ve, chi shiˉ ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw awˬ hpfuhˇ ma geh a ve teˇ moˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi 84 g'aˇ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e a ciˉ jaˇ ve teˇ moˍ naˉ nyiˉ ve awˬ hk'aw chehˇ a ve. Chi yawˇ hk'aˇ yawˇ shaˉ g'awˬ maˇ g'a leh le ห้อง ICU k'oˆ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve teˇ moˍ le. Awˬ caˆ g'a yehˇ ve shaˉ g'awˬ caˆ. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui a naˬ โควิด hpehꞈ leh le g'a haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve naˉ le, 5100 g'aˇ le. 5100 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo chi kaꞈ le yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve le 4000 g'aˇ hpaˆ chi awˬ le maˇ naˬ jaˇ ve teˇ moˍ. Awˬ pfuhˇ ma tehˆ g'a ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ maˇ naˬ jaˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ kuiˬ naˆ tsuhˇ yehˬ chaw biˇ peuˬ ve โรงพยาบาลสนาม maˇ k'oˆ le CI le a shu yawˇ a hpeuˇ ve kaꞈ biˇ ve naˉ. รัฐบาล kaꞈ โรงแรม kaꞈ ngaˬ leh le haꞈ shaˉ piˇ ve le chehˇ kuiˬ awˬ kaˍ awˬ nyu maˇ g'a pehˉ k'ai tuˬ le htaꞈ piˇ ve faˍ piˇ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ maˇ g'aˇ-oˬ ve ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve maˇ jaˇ leh saˍ caˬ hkaˇ bon. Chi htaꞈ pa taw awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu taˍ ve le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด hpehꞈ leh tehˆ mawˬ leh maˇ naˬ jaˇ ve teˇ moˍ law k'o, chi teˇ suhˉ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ k'ai tcuh ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ g'aˇ-oˬ. Hk'e k'o aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ k'ai tcuh ve chaw chi baˬ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ le. Mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ le, yawˇ hui โทรศัพท์ te laˬ leh hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Naˬ k'o naˆ tsuhˇ kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Tehˆ nyi tuˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh caˇ tuˬ le teˇ nyi ve sehˆ poˍ chi kaꞈ le shu piˇ laˇ ve law, piˇ laˇ ve cawˬ ve law le สปสช. awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o chi teˇ hkui naˬ leh maˇ naˬ jaˇ ve teˇ moˍ naˉ le โควิด g'a leh maˇ naˬ jaˇ ve teˇ moˍ law k'o, aˉ hk'aw chehˇ a leh a shu yawˇ aˉ hk'aw chehˇ a leh g'a haꞈ shaˉ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shu geh awˬ pawˇ chehˇ hpehꞈ-aw leh k'oˆ maˇ hpehꞈ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o โควิด chaw naˬ ve hpawˇ maˇ hehnˇ-oˬ le teˇ hkui le. Yaꞈ hk'aˇ pehˉ daꞈ k'ai ve nga-e jaˇ. Leuˉ leh kaꞈ chaw mawˇ le leh awˬ to hk'aw lo a naˬ cawˬ ve htaꞈ pehˉ g'a veu veu k'o le, naˬ jaˇ-e leh awˬ chiˇ hpoˆ awˬ hk'aw lo teˇ loꞈ-e ve law le awˬ pfuhˇ ma le. Hk'e k'o chaw chi nyiˇ moˍ chaw le hk'a dehꞈ g'a faˍ piˇ tuˬ loˍ ve naˉ, teˇ moˍ chaw mawˇ, nyiˇ moˍ teˇ moˍ a naˬ cawˬ ve awˬ to hk'aw leh awˬ to chu jaˇ ve teˇ moˍ, chi nyiˇ sehˆ moˍ chaw le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw chi nyiˇ sehˆ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a faˍ piˇ tuˬ loˍ ve law le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, suhˉ yoˬ awˬ ti cuˇ โรงพยาบาลสนาม hpawˇ ve ศูนย์ประชุม hpawˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le cawˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo naˬ jaˇ ve teˇ moˍ nyiˇ ve teˇ moˍ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ ti k'awꞈ hpaw ve ceˇ. Naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ daw ve naˉ, aˬ ma te leh k'oˆ โควิด hpehꞈ ve chi shu geh awˬ pawˇ leh haꞈ shaˉ maˇ hpehꞈ le. Chi htaꞈ pa taw cawˇ โรงพยาบาลสนาม awˬ hk'aw lo 50 k'oˍ k'awꞈ hpaw htehꞈ ve ceˇ. ICU le, ICU k'oˆ ve le, naˬ jaˇ ve teˇ moˍ haꞈ shaˉ kuiˬ naˉ le, 50 k'oˍ k'awꞈ hpaw htehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'a cawˇ hehˉ tehꞈ ve mehˍ. A naˬ โควิด htaꞈ le bawˆ daꞈ ve, yuˬ daꞈ behˇ daꞈ ve k'o naˉ le, hk'e k'oˆ le laˇ awˬ hkawˇ k'o hk'e yoˬ laˇ. Behˇ daꞈ ve k'o teˇ yoˬ le. A naˬ โควิด behˇ daꞈ ve le hk'a cawˇ hehˉ tehꞈ la ve yoˬ le ngaˬ hui ceˇ maˬ le. Hk'e k'o saˍ caˬ hkaˉ bon yaꞈ nyi le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo 15 nyi awˬ hk'aw lo le, a naˬ โควิด pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve, nawˬ a cuˇ g'aw maˍ piˇ a le. Naˍ baꞈ teˇ chi awˬ hk'e อำเภอเมือง lo le. อำเภอเมืองเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chi 84 g'aˇ cawˬ ve law le. 84 g'aˇ tehˆ g'a ve le yaꞈ nyi le. K'o hk'e อำเภอสันทราย ngaˬ hui อำเภอ naˍ baꞈ nyiˇ chehˇ a ve, naˍ baꞈ nyiˇ chehˇ a law mehˍ le. Chi teˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ jaˇ ve, mvuh jaˇ ve, 39 g'aˇ cawˬ law le. Peuˬ taˉ leh hk'e k'o shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ la k'o hk'e อำเภอหางดง naˍ baꞈ shehˆ le, chaw naˍ baꞈ shehˆ chehˇ a ve le. 22 g'aˇ k'awꞈ yaꞈ nyi le, yaꞈ nyi tehˆ g'a ve le, 22 g'aˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e อำเภอสารภี kaꞈ 18 g'aˇ ceh mehˍ le, naˍ baꞈ awˇ chehˇ ve. Hk'e k'o อำเภอสันกำแพง kaꞈ 17 g'aˇ cawˬ ve law le. Naˍ baꞈ hk'a maˇ le. Naˍ baꞈ ngaˇ hk'e a sheh teˇ hkui saˍ maˍ na hkaˇ bon k'oˆ meuˬ ve le, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo nyi leh haꞈ shaˉ chehˇ ve k'oˆ ve chaw chi teˇ hkui kaꞈ te laˬ ve kaꞈ, 500 g'aˇ hpaˆ cawˬ law mehˍ le. Chi teˇ hkui a shu yawˇ aˉ hk'aw chehˇ leh nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve naˉ, taˍ te tuˬ ve maˇ heˆ, te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yawˇ saˍ maꞈ cai caˍ ve a suhˉ htaˇ awˬ le, a shu yawˇ hk'aw yawˇ e ngaˬ chi hk'e te a ngaˬ yehˬ cawˬ k'oˆ leh le, te caˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui lehˬ le, naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ daw leh maˇ naˍ jaˇ ve teˇ moˍ k'o awˬ hk'aˇ g'a gu leh g'a te k'ai ve ceˇ le chi le. Ngaˬ miˬguiˬ maˇ cawˬ leh k'o miˬguiˬ teˇ peˆ cawˬ ve yehˬ te leh chehˇ tcuh gaˇ ve teˇ hk'aˇ laˇ-oˬ yaˇ teˇ hpaˍ le. Le, a sheh htaˇ ngaˬ awˬ meh kaꞈ k'awꞈ g'aw hpiˇ law le, อุดมชัย maˇ heˆ ceˇ le, อุดมนายจ๋า ceˇ mehˍ le. Awˬ meh kaꞈ g'aw hpiˇ law le, อุดม le, นายจ๋า ceˇ le. A lo hk'a dehꞈ na leh hk'a dehꞈ hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ viˉ paˍ อุดม le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. อุดมนายจ๋า meh ve ceˇ le, yawˇ awˬ meh le, yawˇ hk'a dehꞈ hto laˇ ve le. Awˬ hk'e le awˬ bon uiˍ jaˇ le. อุดมชัย g'a leh a sheh htaˇ meh kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ cehˬ leh le, อุดมนายจ๋า le. Awˬ hk'e le awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve le. Hk'e k'o, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve naˉ le saˍ caˬ hkaˉ bon a. Yoˬ le, chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'a dehꞈ maˇ daꞈ ve yoˬ le. Te te k'o โควิด chi kaꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ e law k'oˆ ma. Hk'aw hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ k'ai yaꞈ shawˉ kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Huiˍ shaˉ hk'aˉ chaw, maˇ heˆ, huiˍ shaˉ hk'aˉ chaw kaꞈ yoˬ law. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ g'a ve ceˇ le. Chaw caˬ suhˉ awˬ caˇ leh, oˇ โควิด hpehꞈ ve chaw caˬ suhˉ awˬ caˇ kuiˬ laˬ ve law ceˇ. Hk'e te leh teˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ le. Chaw Laˇ huˍ yaˇ hto laˇ ve mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ hto laˇ ve liꞈ sa taˇ tawˆ la ve maˇ heˆ le. Laˇ huˍ yaˇ hto maˍ laˇ ve le, nuˇ hk'aˆ hk'aw chaw le. Nawˬ huiˍ caˬ hkaꞈ, huiˍ caˬ hkaꞈ le, huiˍ caˬ hkaꞈ kaꞈ 10 g'aˇ hpaˆ hk'e tehˆ g'a ve k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ nuˇ ve chaw le, a sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw leh gaˬ laˇ law k'o, ngaˬ hui หมู่บ้าน haˉ hoˆ a le, hoˆ a leh awˬ hk'e tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ ve chi a shaˍ tiꞈ te laˇ k'o, 14 nyi hk'aw ceh kaꞈ g'aˇ piˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le. หมู่บ้าน oˇ ve teˇ hpaˍ naˉ neˬ chaw paˇ oˇ paˇ kaꞈ hoˆ a law k'o le, awˬ baˬ hpawˇ chaw kaꞈ maˇ loꞈ chi, awˬ hk'aw ve chaw kaꞈ awˬ baˬ maˇ tawˆ e chi a k'o le. Oˇ hk'e te k'o, 14 nyi g'aˇ k'o g'aˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ 14 nyi hk'aw maˇ g'aˇ laˇ k'o, nawˬ hui caˉ htaꞈ caˉ k'awꞈ te k'ai laˇ k'o, oˇ ve pehˉ daꞈ k'ai ve, k'ai ve le, pehˉ daꞈ k'ai ve naˉ k'awꞈ k'ai k'ai ve. Hk'e k'o teˇ hpaˍ teˇ k'o, a shehˍ heh hk'aw suh ca hpaw chehˇ a k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cawˬ a k'o, hk'e teˇ shiˉ nyiˇ shiˉ hk'e chehˇ a k'o le, maˇ k'awꞈ la k'o, oˇ yawˇ kaꞈ kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ naˉ. โควิด chi ve chi awˬ hk'e naˬ jaˇ maˇ heˆ heˆ te leh awˬ hpehꞈ a laˇ law k'o, hk'a caweh lehˬ hpehꞈ haˍ ve law le. Le hk'e k'o, chi kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve le. Nawˉ hpaˇ hk'aˆ kaꞈ 20 g'aˇ hpaˆ law le, nawˉ hpaˇ hk'aˆ kaꞈ le hpehꞈ ve le. Nawˬ ceˇ haiˬ hpawˇ naˉ le, nawˉ hpaˇ chi อำเภอแม่สรวย mehˍ le. Hk'e k'o nawˉ hpawˇ kaꞈ hpehꞈ ve maˇ law le, hk'aˆ kaꞈ hoˆ a law le, saˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ hui maˇ tuˉ k'o gaˬ oˬ le. Tuˉ ti leh awˬ hk'e awˬ baˬ teˇ ceuˬ ceuˬ luˬ jaˇ ve maˇ heˆ law k'o, maˇ tawˆ e chi te a law mehˍ le yawˇ le. Hk'e k'o, k'awꞈ na k'ai saˍ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yaꞈ puiˉ a nawˬ shehˍ hpaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, chiˇ mvuh piˇ a k'o yawˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ maˇ si juˇ ve awˬ lawn a ciˉ k'awꞈ na heꞈ le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le baꞈ cawˬ maˇ cawˬ kaꞈ le hk'aˬ hk'e kaꞈ yaꞈ piˇ ceˇ le. Le baꞈ cawˬ maˇ cawˬ hk'aˬ hk'e ve kaꞈ yaꞈ piˇ ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˆ tsuhˇ vaˇ si juˇ kuiˬ awˬ ti hpaw a ve mehˍ le, awˬ ti hpaw a ve mehˍ le. Hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ hpaw a ve le k'oˆ k'o, le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ yaꞈ nyi 15 nyi taˍ leh 19 nyi hk'a gaˬ ceˇ. ซึ่งอยู่โรงพยาบาลแม่และเด็ก le โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ le, mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ hpaw 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ le, vaˇ si juˇ laˇ chehˇ ve. Hkiˇ oˇ kaꞈ yuˬ tuˬ maˇ loˍ le, oˇ juˇ kuiˬ awˬ ti awˬ ca yuˬ leh teˇ pawˆ tiˉ ca juˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o ซึ่งอยู่โรงพยาบาลแม่และเด็ก le, yaꞈ nyi 15 nyi taˍ leh 19 nyi hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e Hk'e k'o juˇ laˇ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaccine awˉ lawˉ teˇ g'oꞈ lehˬ AstraZeneca ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'oꞈ-e kaꞈ maˇ juˆ jaw heˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ ceˇ a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ le, haˆ ca juˆ-e mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaccine leh le maˇ juˆ peuˬ ve law k'o le, maˇ juˆ peuˬ ve law k'o, ha pa peuˬ laˇ k'o g'a k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh htaˇ a naˍ โควิด tehˆ g'a ve hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le le, chi lehˬ liꞈ sa taˇ tawˆ la-oˬ law le saꞈ ca hkaˇ bawˬ a. Liꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ tawˆ la-oˬ ve naˉ le chi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ suhˉ cluster ใหม่ k'oˆ ve le, 75 g'aˇ law mehˍ le. Hk'e k'o nyi nyi saꞈ hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le saꞈ ca hkaˇ bawˬ nawˬ mehˆ kehˬ kuiˬ leh a tcuhˉ nyi a heˆ le. Tawˆ la ve chi awˬ hk'e le, yaˇ ehˉ hu kuiˬ ceˇ mehˍ le, yaˇ ehˉ haꞈ shaˉ kuiˬ naˉ, awˬ lawn teˇ kaꞈ chi หมู่ 9 le, สันมหาพรหม อำเภอแม่แตง co ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ hpaˆ cawˬ kuiˬ teˇ hpawˇ law le, สันมหาพรหม k'o chi teˇ taw yoˬ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chi awˬ hk'e 22 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le, 22 g'aˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e ห้วยจักขะ le, ห้วยจักขะ หมู่ 9 ปีโค้ง le, อำเภอเชียงดาว Choˬ kaꞈ k'awˇ g'aˇ k'oˆ a mawˬ le. Choˬ kaꞈ k'o awˬ hk'e k'awˇ g'aˇ ceh k'oˆ lo, shawˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ laˇ ve 11 g'aˇ k'oˆ laˇ mawˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e sa taˇ chi awˬ hk'e ทางการ leh awˬ hk'e ngaˬ hui oˇ awˬ shaˍ ve chi awˬ hk'e a ciˉ peuˬ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o awˬ hk'e kanˉ te caˇ ve สายงาน ceˇ mehˍ le, kanˉ te caˇ ve บริษัท 19 Landscape k'oˆ ve law le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ hiˉ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ 15 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Hk'e k'o หอพักพิพันธ์ k'oˆ ceˇ mehˍ le, หมู่ 5 สันทรายหลวง le, สันทรายหลวง oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ awˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e hk'a peu-eˬ 12 g'aˇ gaˬ la หอพัก chi teˇ maˬ kaꞈ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o หอพักป้าติ๊บ k'oˆ ve le, หมู่ 5 ตำบลหนองหาน อำเภอสันทราย oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ awˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ ve hkawꞈ g'aˇ gaˬ law le. Hkawꞈ g'aˇ gaˬ ve le. Chi ve awˬ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ suhˉ hpehꞈ ve naˉ le, cluster ใหม่ le. Hk'e k'o cluster awˬ piˍ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ laˬ ve naˉ le. Yaꞈ nyi kaꞈ kaꞈ meuˇ maˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ saꞈ ca hkaˇ bawˬ a. Taˍ laꞈ meuˇ maˬ kaꞈ 27 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e te leh hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ k'oˆ laˇ k'o, 1933 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ maˇ mawˬ le. K'awꞈ puiˉ a leh e. Awˬ hk'e nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o awˬ hk'e taˍ laꞈ mehˇ coˇ ba saˆ tehꞈ k'oˆ ve le, ฟาร์ม oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ ngaˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'oˆ laˇ k'o 33 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ บริษัทนิ่มศรีสิงห์ le, สาขาฟาร์ม k'oˆ ve naˉ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ราม 2 ตรงกันข้าม naˉ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ปั๊มน้ำมัน ปตท paˇ awˬ kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'oˆ laˇ 33 g'aˇ k'awꞈ g'a-oˬ ve. Hk'e te leh taˍ laꞈ kaꞈ kawˇ k'oˆ ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ k'o kaꞈ kawˇ kaꞈ kawˇ k'o cawˇ g'aˆ dawˆ kuiˬ chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ suhˉ htaˇ chehˇ ve cawˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ law k'oˆ laˇ mawˬ k'oˆ ma. Hk'e k'o hk'e kaꞈ kawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le. Kaꞈ kawˇ k'oˆ chi mvuhˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ g'aˆ dawˆ kuiˬ k'oˆ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ suhˍ jaˇ mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ le. Hk'e k'o mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve pa taw leh 54 g'aˇ gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh taˍ laꞈ สามแยก ตลาดสามแยกสันทรายน้อย สันทราย kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve law le. Yaꞈ nyi kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 44 g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ตลาดสามแยก mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chi kaꞈ le โควิด tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ 44 g'aˇ gaˬ ve le. Hk'e k'o choˬ kaꞈ ve chaw le yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ ve ceˇ le. หางดง hpawˇ awˇ g'aˇ le. Hk'e k'o สันกำแพง hpawˇ awˇ g'aˇ, สารภี hpawˇ shehˆ g'aˇ, สันทราย สามพระเนตร le สันทราย nyiˇ g'aˇ. Hk'e te leh จอมทอง hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ le. Chaw yehˬ k'a hk'aw ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ nyi shaˍ le. Ceˇ daˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ shaˍ ca hkaˇ bon a. Ceˇ daˇ awˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ a law le. Chi aˉ nyi htaˇ ve law. Aˉ nyi htaˇ ve le. Yaꞈ nyi ve maˇ tawˆ la heˆ le. ดอยเต่า nyiˇ g'aˇ, ดอยสะเก็ด hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le. Chi ve aˉ nyi htaˇ ve law le. Hk'e k'o aˉ nyi htaˇ ve nyi naˍ yaꞈ nyi nyi le naˍ le. Mehˆ kaꞈ maˇ cehˬ daꞈ yaꞈ puiˉ chi. Aˉ nyi htaˇ ve teˇ tawˆ heˆ law le. Yaꞈ nyi ve maˇ tawˆ g'a heˆ law le. Chi le yaꞈ nyi chaw yaꞈ nyi ve yoˬ law shaˍ ca hkaˇ bon. Yaꞈ sheh taˇ chaw aˉ nyi htaˇ ve le. Aˉ nyi htaˇ ve le. Hk'e k'o maˇ g'aw le. Aˉ nyi htaˇ peuˬ laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw le maˇ g'aw hehˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve le. A naˍ โควิด chi kaꞈ le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ k'ai puiˉ jaˇ awˬ lawn k'oˆ ma le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ laˇ ve โรงพยาบาลแม่และเด็ก meh hk'aˬ hpawˇ le ceˇ. โรงพยาบาลแม่และเด็ก chaw mawˇ airport le สนามบิน hpawˇ kanˉ te kuiˬ k'oˆ. Mawˇ le. Yawˇ kanˉ te kuiˬ dawꞈ daꞈ ve le. ศรีปิงเมือง hpawˇ mawˇ yoˬ le. Hk'e te leh teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, naˆ tsuhˇ vaˇ si AstraZeneca mehˍ naˍ jaˇ law laꞈ k'aˉ kaꞈ naˍ jaˇ ceˇ. Naˍ ve mehˍ yaˇ nehˬ law k'o le AstraZeneca chi le. Yaˇ oˇ ve AstraZeneca chi awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e chaw mawˇ 66 hk'oˆ ve teˇ moˍ le. Awˬ pon yaꞈ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ AstraZeneca nyiˇ g'oꞈ juˇ a ve le. Naˍ ve maˇ ve naˍ ve. Awˉ lawˉ teˇ g'oꞈ htaˇ chi awˬ juˇ a leh awˬ hk'e teˇ nyi nyiˇ nyi naˍ laˇ ve le ngaˬ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'ai le. ห้วยป่าห้อม k'oˆ ve law teˇ g'aˇ g'a ve k'oˆ ve, yoˬ laˇ sheh ve. ห้วยสาขา k'oˆ ve ngaˬ Laˇ huˍ le ห้วยป่าห้อม le, ห้วยป่าห้อม shu awˬ meh tehˬ tehˬ k'o ห้วยป่าห้อม k'oˆ ve. Hk'e leh, nawˬ hpaˇ 23 g'aˇ k'awꞈ g'a awˬ lawn ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Nawˬ hpaˇ kaꞈ le, 20 g'aˇ naˍ tehꞈ k'oˆ mawˬ ve le. Le hk'e k'o nawˬ hpaˇ ve kanˉ te paˍ kaꞈ liꞈ sa taˇ feu laˇ chehˇ ve le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ k'awꞈ k'ai nyi shaˍ le. Ponˬ laˇ ceˇ maˬ ve. Teˇ ve law. Ceˇ haiˉ hpawˇ k'awꞈ k'ai nyi shaˍ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ naˍ le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ k'awꞈ taˆ e le shaˍ caˬ hkaˇ bon. Le, ceˇ haiˉ ve teˇ geh k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ le. Ceˇ haiˉ yaꞈ nyi chi awˬ 19 g'aˇ tehꞈ g'a ve yoˬ. Ceˇ mehˍ le caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 4775 g'aˇ gaˬ awˬ lawn. Chaw suh ve maˇ cawˬ le. Chaw suh ve maˇ cawˬ. 77 g'aˇ awˬ piˍ 77 g'aˇ ceh cawˬ sheˍ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e le, ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e chaw le, chaw haꞈ shaˉ g'a ve chi awˬ hk'e 4268 g'aˇ ceˇ mehˍ le. 4200 leh awˬ hk'e 68 g'aˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 434 g'aˇ cawˬ lawˬ le. Ceˇ haiˉ awˬ chi hk'e maꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e ceˇ haiˉ kaꞈ haꞈ shaˉ g'a ve chaw maˇ law mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ 32 g'aˇ, awˬ suhˉ chaw k'awꞈ gu na-e g'a ve kaꞈ 32 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e 19 g'aˇ ve chi awˬ hk'e le, ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo 18 g'aˇ tehꞈ g'a ve ceˇ mehˍ le. Taˍ ca vaꞈ k'awꞈ la ve teˇ g'aˇ hk'e k'o, 18 g'aˇ ve chi hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ ve leh naˍ teˇ hk'e k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ le. 18 g'aˇ ve chi awˬ hk'e a hpuiˇ mehˍ saiˉ shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehꞈ g'a ve ceˇ. A hpuiˇ mehˍ saiˉ chi kaꞈ teˇ nyi teˇ nyi maˇ yawˇ laˇ mawˬ le. Chaw hk'a peu-eˬ ve 1085 g'aˇ gawˬ law mehˍ shehˆ ve. Hk'e k'o a hpuiˇ meuˇ kaꞈ hkawꞈ g'aˇ k'awꞈ g'a ve ceˇ a hpuiˇ meuˇ le. Hk'e k'o a hpuiˇ meuˇ k'o 1037 g'aˇ ceh teˇ shiˍ law mehˍ le. Hk'e k'o a hpuiˇ ciˇ sehˉ kaꞈ hiˉ g'aˇ, a hpuiˇ ciˇ hkawˉ kaꞈ teˇ g'aˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ ciˍ caꞈ maˇ cawˬ law le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e shaˉ ciˉ g'awˬ sha sheˍ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ 18 g'aˇ ve le chi awˬ laˬ kuiˬ awˬ ti naˉ hk'e k'o awˬ hk'e teˇ g'aˇ chi taˍ ca vaꞈ k'awꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ hehˇ awˬ ve mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui ngaˬ oˇ ve iˉ kaˆ hehˉ chaw htaˇ hk'aoˍ teˇ maˬ hpaw nyi ve, hpaw leh na ve le. Chi teˇ hkui hk'aoˍ di teˇ maˬ cawˬ ve ceˇ maˬ daꞈ jaˇ ve sa taˇ. Daꞈ jaˇ ve sa taˇ chi hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ tawˆ la ve law. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ tawˆ la ve chi teˇ hkui vaccine teˇ ceuˬ awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la ve ceˇ vaccine. Vaccine chi teˇ maˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o awˬ hk'e juˆ tuˬ maˇ loˍ ve. Oˇ kawˆ k'oˍ ka leh hk'a jehˇ awˬ shaˉ g'awˬ keu piˇ a k'o le. Awˬ shaˉ g'awˬ keu piˇ a k'o 5 minute hk'e te g'awˬ keu leh k'awꞈ hpehˇ baˬ ve naˉ. Tawˇ pa k'o hk'e te keu leh teˇ, nyiˇ, shehˆ, awˬ, ngaˬ oˇ hk'e te k'o hk'e vaccine loꞈ e ve ceˇ neˉ awˬ to hk'aw. Hk'e k'o chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui vaccine naˉ, vaccine daꞈ jaˇ ve awˬ suhˉ tawˆ la chehˇ a law k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Hk'aoˍ di daꞈ ve liꞈ sa taˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o maˇ juˆ tuˬ loˍ ve naˉ shaˉ g'awˬ keu piˇ a k'o loꞈ e ve laˇ. Daꞈ ve liꞈ sa taˇ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o g'awˬ kawˆ jaˇ leh vaccine maˇ ca juˆ haˉ ve le. Yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ te leh chaw mawˇ htaˇ kaꞈ gaˬ la ve kaꞈ g'awˬ maˇ mawˬ jaw leh. Hk'e k'o hk'e oˇ teˇ yaꞈ k'awꞈ tawˆ la laˇ k'o a ciˉ k'awꞈ yaꞈ tuˬ leh le. Hk'e la tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi ceˇ haiˉ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ naˉ le hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve kaꞈ naˉ le saꞈ ca hkaˇ bawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve hk'a peu-eˬ ve tcuhˇ nyi nyi saꞈ le teˇ จังหวัด le teˇ จังหวัด hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด cawˬ ve mehˍ le. จังหวัดตาก kaꞈ shawˍ k'o naˉ le awˬ จังหวัดตาก chaw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ ve a loꞈ e ve law k'oˆ ma le. Hk'e Hk'e k'o, yaꞈ nyi le hk'aˬ hk'e ma cawˬ ve le, yaꞈ sheh ceˇ haˉ k'oˆ k'o le, 19 g'aˇ le. Hk'e k'o, ceˇ maˬ hk'aˬ nyi g'aˇ naˉ, ceˇ maˬ 300 leh awˬ hk'e 49 g'aˇ yoˬ. จังหวัดน่าน ngaˇ g'aˇ le, จังหวัดพะเยา hpawˇ 48 g'aˇ, จังหวัดแพร่ hpawˇ awˇ g'aˇ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ yawˇ la jaˇ awˬ lawn le ngaˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. จังหวัดลำปาง awˬ 10 g'aˇ leh ลำพูน hpawˇ 14 g'aˇ le. Hk'e te leh จังหวัดอุตรดิตถ์ hpawˇ kaꞈ 14 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh จังหวัดตาก hpawˇ 60 g'aˇ ceˇ mehˍ le, yaꞈ nyi tehˆ g'a ve le. Hk'e te leh จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ 18 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ ti ceh tiˉ hto la ve le. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ceˇ maˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ 10 ve awˬ hk'aw lo le naˍ baꞈ awˇ chehˇ a ve le, naˍ baꞈ 10 kuˉ htiˆ viˇ hpehꞈ chehˇ heˆ ve yoˬ le. Awˬ leuˉ law k'o maˇ oˬ ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hpehꞈ ve law le, saꞈ ca hkaˇ bawˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ ve hk'a peu-eˬ ve nyi k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ g'a ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ law k'o le, 2546295 g'aˇ gaˬ awˬ lawn. Hk'e te leh le a naˍ โควิด hpehꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ g'a suh k'ai peuˬ ve le ngaˇ laˬ g'aˇ hpaˆ oˬ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chi awˬ le miˬguiˬ hk'oˆ lo ve hk'a peu-eˬ ve naˍ baꞈ caˇ laˇ awˬ hk'aw lo le 24 chehˇ a ve law. Naˍ baꞈ teˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ heˆ. Naˍ baꞈ nyiˇ kaꞈ India le, naˍ baꞈ shehˆ Brazil, naˍ baꞈ awˇ UK le. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ ngaˇ law k'o Russia mvuhˇmiˬ le. Chi kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ saꞈ ca hkaˇ bon na laˇ leh le k'awꞈ hto laˇ ve le. Eˬ le k'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai loˬ le saꞈ ca hkaˇ bon. Hk'aˬ ve teˇ law k'o, yaꞈ sheh htaˇ teˇ g'aˇ na loˍ la ve le. เกษตรกร teˇ moˍ meh hpfuh hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ le ceˇ. Teˇ pfuhˇ peuˬ teˇ pfuhˇ g'a k'oˆ ma nawˬ hui chehˇ a nyi le awˬ lawn k'o โครงการประกันรายได้ law k'o le, a nuˇ maˇ oˬ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pfuhˇ tiˉ g'a ve maˇ heˆ le, teˇ pawˆ tiˉ g'a ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi teˇ moˍ shawˉ pawˍ teˇ moˍ hk'e te piˇ laˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law le. Ha pa suhˉ k'awˇ nyi htaˇ taˍ piˇ laˇ k'ai oˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ le g'a chehˇ a nyi ve mehˍ le, g'a chehˇ a nyi ve le. Chi teˇ hkui daꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ law k'awꞈ tawˆ la ve k'o le, awˬ suhˉ mawˇ te chehˇ ve chi awˬ le teˇ co ve awˬ hk'aw lo ha pa hpfuhˇ hehˉ le 1500 baꞈ piˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh le, chi ve awˬ lawn kaꞈ คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ kuiˬ ครม. awˬ hk'aw lo yuˬ keu leh jeˬ chiˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˉ mawˇ te chehˇ ve chi kaꞈ le hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo mawˇ awˬ ta le suhˉ yoˬ ma awˬ ta te leh hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ g'a ga nyi haꞈ shaˉ laˇ k'ai chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o yawˇ hui kaꞈ hk'a cawˇ e hui leh yawˇ hui kaꞈ a naˍ kaꞈ le hk'a cawˇ e g'a faˍ ve yoˬ le. Awˬ suhˉ mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'e k'o, daꞈ ve liꞈ sa taˇ chi teˇ hpaˍ le biˇ la piˇ le. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ law k'o le teˇ pawˆ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ le, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ a ciˉ k'awꞈ yawˇ la tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ liˇ ve 23 taˇ hk'e ceh k'awꞈ yawˇ la tuˬ k'oˆ a lawˬ le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ naˍ manˇ taˇ keu aˉ heꞈ le shawˉ pawˍ htaˇ keu le shawˉ pawˍ htaˇ le. Yawˇ htaˇ k'o, chi maˇ e neˬ taˆ e htaˇ k'o maˇ jaˇ ve a. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ, le yaꞈ puiˉ haˉ maˇ keu sheˍ kaꞈ shawˉ pawˍ htaˇ keu k'o a ciˉ hkehˇ ve naˉ le. Shawˉ awˬ lawn k'o, teˇ liˇ ve 23 taˇ hk'e yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o meuˇ faˉ hpawˇ meh aiˉ hpawˇ caˇ laˇ maˇ k'oˆ laˇ mawˬ ceˇ le, maˇ g'a leh yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui maˇ jaˇ leh yawˇ hk'a peu-eˬ ve g'awˆ maˇ g'a ve leh k'oˆ ma le liꞈ sa taˇ piˇ laˇ hpawˇ kaꞈ le, ca maˇ mawˬ le, ngaˬ kaꞈ ca maˇ mawˬ leh maˇ g'a paoˇ laˇ ve le, maˇ g'a paoˇ laˇ ve, maˇ g'a paoˇ laˇ ve k'o hk'e maˇ tawˆ la leh maˇ g'a paoˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hkehˉ chaw hpaw leh haꞈ yuˬ k'ai chehˇ awˬ ve mehˍ le, haꞈ yuˬ k'ai chehˇ awˬ ve le. Hk'e k'o le chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve naˉ hk'e te leh, chi teˇ hkui liꞈ sa taˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve teˇ law k'awꞈ cawˬ k'oˆ ma saꞈ ca hkaˇ bon ประกันโควิด ceˇ, เจอจ่ายจบ k'oˆ ve le. บริษัทประกัน teˇ hpaˍ chi awˬ dawˇ maˇ tawˆ ceˇ k'oˆ ma. Yawˇ hui dawˇ a ve awˬ โควิด hpehꞈ ve chi ma ma maˇ cawˬ hehˉ dawˇ a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le dawˇ a ve hk'e maˇ heˆ law ceˇ mehˍ le, mvuhˇmiˬ yaˇ โควิด k'awꞈ pehˉ daꞈ maˇ jaˇ leh le, ประกันบริษัท chi kaꞈ le k'awꞈ yuˬ baˬ jeˇ a yoˬ k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ประกันบริษัท chi kaꞈ hk'a peu-eˬ ve hk'oˆ le hk'aw paw hpaw k'oˆ ve le, yawˇ hui k'awꞈ uˉ peunˍ a ve. Chi htaꞈ pa taw ประกัน hk'a te a ve ประกันโควิด te a ve peuˬ laˇ htaˇ เจอจ่ายจบ k'oˆ ve le, mawˬ k'o piˇ a k'o peu-eˬ ve k'oˆ a ve naˉ le ประกันโควิด chi le. Oˇ ve teˇ moˍ maˇ yawˆ leuˆ tcuh ceˇ, maˇ yuˬ baˬ tcuh ceˇ, awˬ piˍ hk'aˇ awˬ g'a piˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh ประกันโควิด te a leh maˇ g'a ve เจอจ่ายจบ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, hk'aw paw hpaw geh lo taˍ loꞈ la k'oˆ ve law mehˍ le. Chi kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ Laiˉ g'aˇ k'o ca te a tuˬ yoˬ hehˉ le, ประกัน le, ประกันโควิด k'oˆ ve naˉ le, ceuˉ caiˬ จบ k'oˆ ve le, mawˬ tehˆ mawˬ k'o piˇ k'o peuˬ e ve, teˇ pawˆ tiˉ piˇ ve k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ duˬ ve liꞈ sa taˇ lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve comment laˇ taˍ ve le. Tcuhˇ g'a shaˍ le, mehˆ puˇ lonˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Mehˆ puˇ lonˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, mehˆ ehˉ hpawˇ k'o maˇ k'oˆ mawˬ ceˇ. Yaˇ ehˉ nyi hiˉ baꞈ g'a ve chi meh a k'awꞈ k'oˆ mawˬ leh ceˇ. Liꞈ sa taˇ chi ngaˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'aꞈ ca laˇ leh k'oˆ ma le. Peuˬ laˇ htaˇ k'o piˇ k'oˆ leh ครม. yawˇ jiˬ chiˇ oˬ ve k'oˆ a ve yoˬ k'oˆ ma le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ maˇ luˇ law k'o le, shawˉ hpeuꞈ teˇ haˉ oˬ hk'a dehꞈ ca veu laˇ leh le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ oˬ ve chi le, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw maˇ g'a gu e laˇ ve htaꞈ pa taw le, k'oˆ laˇ maˇ hpehꞈ le. Aˬ moˍ maˇ cawˇ e k'o, shu na yaꞈ e la ve le, maˇ cawˇ e k'o na yaꞈ e la ve le. Chi htaꞈ pa taw chi ve awˬ lawn kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ laˇ ve le. K'oˆ maˍ daꞈ ve k'aoˍ maˍ daꞈ ve hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve liꞈ sa taˇ nyi k'o shaˍ caˬ hkaˉ bon Australia mvuhˇmiˬ chi le, naˆ tsuhˇ vaˆ si maˇ juˆ k'o, aˉ k'aoˍ maˇ tawˆ e tcuh ve ceˇ. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a lockdown ve ceˇ, yaꞈ nyi 15 nyi taˍ ve ceˇ mehˍ le, Australia mvuhˇmiˬ mehˍ le. Neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ maˇ heˆ heˆ le, neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, oˇ hk'e maˇ k'oˆ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ Australia mvuhˇmiˬ chi hk'e yaꞈ nyi taˍ te ve ceˇ. Mawˇ hawˉ kuiˬ shaiˍ kaꞈ le, mawˇ kaꞈ maˇ ca vuiˬ caˇ tcuh ve ceˇ. Le, hto yaꞈ puiˉ haˉ meh YouTube hpawˇ 600 leh 40 g'aˇ taˆ la law shaˍ caˬ hkaˉ bon. Le, 600 leh 40 g'aˇ taˆ la law le. Hk'e k'o bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˉ bon nawˬ chaw ve g'awˇ lawˉ g'a laˇ chaw, ngaˬ ve paˇ maˇ mawˬ law Facebook hpawˇ chi sehˉ teˇ mawˬ le, nawˬ YouTube hpawˇ a ciˉ g'a le ngaˬ maˇ mawˬ. Le, YouTube hpawˇ ve cuˇ hpawˇ laˇ. Hpawˇ ve ha k'awꞈ vuiˇ jaˇ law k'o e cuˇ. Mehˆ maˇ daꞈ oˬ le, chaw mawˇ ehˉ leh yawˇ kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ do g'a ga chehˇ laˇ chehˇ kaꞈ yawˇ k'oˆ leh 600 leh 40 g'aˇ taˆ gaˬ law ceˇ le. Teˇ g'aˇ le le g'a chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le, nawˉ hpaˇ do maˇ k'oˆ naˉ. A lo laꞈ ma peuˬ juˆ laˇ ve awˬ na pawˆ kaꞈ juˆ taˆ, awˬ hawˉ kaꞈ juˆ yaꞈ law mehˍ le. Awˬ hawˉ taˇ juˆ yaꞈ laˇ ceˇ. Hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ laꞈ ma peuˬ g'a juˆ laˇ ve maˇ k'oˆ naˉ, teˇ keu laˇ ve maˇ k'oˆ le. Nyi ma shiˍ ha, awˬ ha ehˉ teˇ g'uiˬ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ hkui sheˍ le. Yawˇ k'oˆ leh เกษตรกร meh ca chehˇ nyi kaꞈ maˇ hkuiˇ ceˇ, oˇ hk'e maˇ hkuiˇ law k'o ธ.ก.ส. g'a ca caˉ daꞈ e ve mehˍ le. Le, le awˬ bon uiˍ jaˇ le. ผาใต้ hpawˇ k'o hpu g'a oˬ ceˇ. เกษตรกร laˇ. ผาใต้ hpawˇ ได้ตังค์แล้วค่ะ ceˇ. ผาใต้ yaˇ ehˉ ve nyiˇ baꞈ ve naˍ, เกษตรกร ve naˍ le. Maˇ heˆ cheꞈ yawˇ, cheꞈ chi teˇ hk'aˇ ผาใต้ ได้ตังค์แล้วค่ะ hk'aˬ hk'e ve g'a naˍ le ผาใต้ hpawˇ le. Le teˇ peuˬ a ciˉ k'awꞈ bvuhꞈ htaꞈ laˇ le. Meuˇ ciˇ tuˬ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ shaˍ caˬ hkaˉ bon le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o nawˬ ve YouTube hpawˇ g'a loˬ le teˇ pawˆ leh. Ngaˬ ve YouTube heˆ naˍ. Laˇ hu yaˇ ve, ngaˬ hui Laˇ hu ve Voice Thailand le. Laˇ hu Voice Thailand hk'aw ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la ve teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ mehˍ le. A lo chi teˇ g'aˇ X Siang Kok te a law le, a ma k'oˆ a na maˇ suhˍ mehˍ. Hk'e k'o, kaꞈ tuˉ a feu laˇ ve law le, caˬ chi Laˇ hu kaꞈ. Hk'e k'o hk'e, อยู่จังหวัดอะไร k'oˆ a law le, จังหวัดเชียงใหม่ mehˍ le, X Siang Kok te a law le yawˇ. Hk'e k'o, Demo kaꞈ nyi ma shiˍ awˬ ha feu a laˇ law le, ภูมิสิทธิ์ สุวรรณภัทรโชค kaꞈ le, laꞈ ma peuˬ ha cuˇ taˆ laˇ ve le. Nawˉ hpaˇ do g'a ga chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. X Siang Kok k'oˆ leh ลับหน่อย ceˇ le, ลับหน่อย. Hk'aˬ hk'e ลับ k'oˆ leh naˍ le. Awˬ chawˇ haꞈ k'oˆ ve naˍ. K'awꞈ teˇ hk'aˇ le. Maˇ suhˍ sheˍ le, haˆ k'ai heꞈ le, a teˇ hkui haꞈ le. Hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ haꞈ k'oˆ naˍ maˇ shiˍ le. Hk'e k'o hk'e mi kaꞈ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve, awˬ ha feu taˆ laˇ ve, Chaˇ da kaꞈ le, Vivo, น้องน่ารักค่ะ ceˇ le, yaˇ paˍ ehˉ haꞈ luˬ diˬ jaˇ law ceˇ mehˍ le, yaˇ paˍ ehˉ. Pa la le, pa la kaꞈ nyi ma shiˍ awˬ feu laˇ law, รักเธอคนเดียว kaꞈ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve le, teˇ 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 feu laˇ ve le, na htawˇ maˇ k'oˆ le, hk'e k'o na bon law k'aw kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve, na vaꞈ kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve, ระวินพร kaꞈ le, laꞈ sheh htaˇ laˇ kaꞈ awˬ beuꞈ a le, Yaˇ hpu kaꞈ le. Hk'e k'o, ngaˬ e kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la leh, awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ tawˆ la-oˬ law ce le, yoˬ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ g'a k'awꞈ tawˆ la-oˬ ve le. Shaˍ ma na hk'a beuꞈ k'o yawˇ teˇ tiˉ chehˇ k'o huiˍ jaˇ ce le. Hk'e te ngaˬ kaꞈ g'a mui a piˇ ve chaw awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve. Hk'e k'o hk'e, kaꞈ tuˉ a feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. HDEG k'oˆ leh เราไม่ทิ้งกัน ce mehˍ le. Nyi ma shiˍ awˬ ha kaꞈ nyiˇ shiˍ feu a laˇ law le. Nyi ma shiˍ awˬ ha feu laˇ ve kaꞈ tuˉ a feu taˆ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ maˇ-oˬ, teˇ haˉ le na chehˇ ve yoˬ ce le, hu hu shaˍ k'oˆ leh le. Hk'e k'o hk'e, yaꞈ nyi le, yaꞈ nyi nuˇ hpaˇ do k'oˆ le, yaꞈ nyi ngaˬ ผมไปเปิดให้กับคนกองข้าวของยอดสุให้เคเลยใหม่ฟังครับ ce le. ได้ค่าเหนื่อยของวันนี้ก็คือข้าวนี่ Yaꞈ nyi kaꞈ oˇ shu caˬ hpoˆ chehˇ ve k'oˆ chehˇ ve le. Oˇ ve g'a ca hpaw maˍ piˇ leh hk'e awˬ teˇ poˬ g'a caˇ ve ce le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le. Liꞈ bvuhꞈ laˇ ve chaw hawˉ kaꞈ teˇ maˬ ceuˬ law le. Meuˇ ciˇ tuˬ kaꞈ mvuhˇ kaꞈ maˇ kaˆ la shiˍ laˇ law mehˍ ce, meuˇ ciˇ tuˬ kaꞈ. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ hui liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve le. Hk'e k'o chi hk'e ngaˬ hui YouTube hpawˇ ve teˇ maˬ yoˬ le. Teˇ teˇ feu laˇ ve laꞈ sheh awˬ ha feu laˇ ve, nyi ma shiˍ awˬ ha feu laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Hk'a feu taˆ la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha piˇ le, ha lehˬ piˇ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ piˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ maˬ lehˬ le, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o shaˉ hpeuꞈ teˇ haˉ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ hk'a gaˬ naˉ le, ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ mawˬ daꞈ a le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha leh shawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, ha lehˬ dawˇ sha ve daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ pon hpehꞈ piˇ le. Awˬ bon jaˇ. Awˬ bon jaˇ mehˍ le.